Bo esei ta bèrdat. Fe ayera mi ta bezig ku minister presidente alaves minister di hustisia ora mi a tende e reklamo ku no tin outo pa e kuerpo polisial. E ta ta den avion ta bendo anto el a splika mi ku el ta bai regl'é ta regl'é pa nan seis outo. Despues mi a komprendé ku e seis a bira dos. Mi no sa di otro manera kiko a bai robes. Esei mi a tende kontakto mainta ku hefe di kòps meneer Ellis, meneer Hilario kaba meneer Ellis i tambe ku minister Cooper ku ta bezig ta neem wak pa minister Pisas. Anto nan a garantisa mi ku e kos ta lo wòrdu reglá. Sorprendentemente mi ta den reunion na Staten mi a komprendé ku tini un akshon aki for, anto mi a disi sali mi wak ki ta pasando suma. Si a bisa mi ku e kos lo wòrdu reglá, mi no sa ki ta e motibu ku e akshon awe mainta tòg. Anto mi a bin komprendé ku en bes di dos nan nan mester tres, anto tin mas departamento tambe ku mester di outo. Ke men di nos ta papiando di alrededor di riba sinkuenta outo ku tin mester ku nos sa ku ta den mal estado. Ta kon ta kon kitu bai na garashi polis ainda tin outo pará ku no tin pies òf ku no a wòrdu pagá. Ke mi ta fala henter un histori pa nan e outo pa nan funshoná. Anto esei mi di mi ta warda ki rato mi bai ora minister laat kaba òf promé ke kaba mi wak mi por agudí. Si kaminda di kup wak kon lo por solushona e problema aki pa evitá ku e akshon aki ta sigui.